Lakukan ini saat batuk-batuk di malam hari. Batuk emang suka lebih memburuk pas malam hari. Biasanya sih suka nggak berhenti-henti, bahkan sampai ganggu tidur si kecil. Biar nggak makin memburuk dan ganggu tidur si kecil, Bunda bisa lakukan ini untuk redakan batuknya. Pertama, miringkan posisi tidur anak. Kedua, berikan minum air putih hangat. Dan yang ketiga, rutin konsumsi madu Flybee untuk redakan batuknya. Madu Flybee adalah madu herbal yang diformulasikan khusus untuk bantu redakan batuk dan masalah di tenggorokan lainnya, seperti radang, tenggorokan gatal, amandel, bahkan pilek juga. Gak cuma buat anak, Flybee juga cocok untuk orang dewasa termasuk ayah dan bunda. Apalagi Flybee ini sudah bersertifikat BPOM, jadi lebih bikin aman dan tenang kan? Yuk, pilih madu Flybee untuk masalah batuk. Pesan di sini ya.